sasi. Tapi cuma hanya sementara lah saja. Sasi seng bertahan. Coba, beta 42 tahun mengawal sasi ini. Karena jabatan ini, beta seng sekolah. Cuma SR, sekolah rakyat. Tapi kalau takut menjadi mayat, jangan ngebut memotong tikungan, dengan bekal sekolah rakyat, beta jadi penyelamat lingkungan. Terbaik. Jadi, ya, begitulah. Semua orang bicara sasi, sasi. Waktu katong pertemuan di Masui, oh, katong di Maluku ni semua ada negeri-negeri, semua ada kewang, ada sasi. Terus, dari apa, Kementerian Perikanan Kelautan, waktu itu ada deng lingkungan hidup punya, dong katawa, karna dong pernah biking penelitian keliling kan, iya, sampe titik di sini. Lah, beta bilang pa dong, kewang ada di mana-mana, sasi ada di mana-mana. Tapi yang penting buktinya. Ya karna kewang deng sasi beta sampe Madrid, Spanyol, Johannesburg, Afrika Selatan, Thailand, Malaysia, Filipina, Jerman, dan sebagainya. Coba bayangkan, cuma deng pendidikan SR. Aneh kan? Jadi kalo orang bicara no, beta tau no yang tikang orang di lao ni saja, yang lain lagi seng ada, kan? Jadi kalo orang bicara, beta su tulis dua buku kan, buku Sasi Aman Haruku dan Kapata Kewang Haruku. Lah ini ada buku ketiga meluncur ini dari akhir pengabdian. Coba bayangkan SR, bukan profesor, bukan kompresor. Tapi ya begitulah masih bisa to. Jadi harus buktikan orang Maluku ni pintar. Mengapa jadi menteri sa susah? Cuma paling-paling jadi mantri par suntik-suntik orang. Beta bicara di Jakarta begitu. Itu yang beta bilang, mengapa Maluku ancor? Maluku ancor ini karena apa? Karena pilar budayanya rapuh. Pilar budaya rapuh. Pilar budaya, lah di sekolah saja anak-anak seng pernah belajar mengenai kearifan-kearifan lokal, kan? Seng ada. Bahasa daerah di sini hilang sudah ratusan tahun. Dan beta sudah kasi hidup dia. Tapi kasi hidupnya dengan cara apa? Beta galang dana dari Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Beta bikin lomba bertutur dengan bahasa daerah, tapi semua harus pakai yang khas Maluku. Juara pertama 3 juta, juara kedua sampe juara harapan itu 700.000. Beta bikin di belakang sini. Baru semua orang mata terbuka bahwa padahal ana Haruku sapa yang ada punya kedudukan doktorandus, Ferdinandus dan segala-galanya, mana bukti bangun Maluku ni, bangun Haruku ni? Akhirnya beta ambil maestro, kan di Maluku cuma dua maestro. Bing Leiwakabessy maestro seni musik, Elisha Kisya maestro seni tradisi. Asik. Ini satu kebanggaan orang Maluku kok. Jadi Pa Bing su mati cuma tinggal satu saja. Iya. Jadi kalo mau menanam nangka, tanam saja dalam tanah. Beta jua seng pernah sangka sasi terkenal di mana-mana. Terbaik. Lalu yang terakhirnya yaitu ban kempis harus dipompa, pompa saja berulang-ulang. Dengar buka sasi lompa, tanda Haruku panggil pulang. Tanda Haruku panggil pulang itu cuma karena sasi lompa. Jadi biar dong bilang acara ada di mana, tapi itu nilai jual besar. Ikan di laut orang panggil deng lobe, sedangkan di sana ada lampu merkuri, lampu apa saja semua ada sana. Akang seng iko di sana, tapi dia iko yang tradisional di sini. Nah, ini. Bapak bisa cerita ka katong sasi lompa tu bagaimana dia pung ini dan sasi itu apa sebenarnya? Aduh, nona dong datang ini, ada bukunya belum sampai di sini. Kalau tidak, itu buku sudah dipersiapkan, buku sasi di depan, iya, buku sasi, lalu di tengah ka belakang itu semua pantun. Jadi, itu di Ambon, ada kapala-kapala begitu, itu dong kan kenal beta. Jadi, kalo ada dong pung upacara-upacara resmi di Lapangan Merdeka atau di gedung atau di mana saja, "Om Eli, tolong dolo, kasi beta pantun dolo barang dua tiga buah," begitu. Beta bilang, "Tema pantunnya apa?" Harus bilang temanya dulu, baru katong bisa buat. Lalu dia bilang kata, "Ini katong ada acara deng Pa Wali Kota." Lalu beta tanya, "Di mana?" "Lapangan Merdeka." Jadi biking barang dua ka tiga, beta bilang, "Hei, kalo soal pantun satu saja, yang penting itu pas di hati." Orang melompat tinggi loteng di atas ni. Jadi beta bilang, "Kalo untuk wali kota, ibu jaga siap deng HP situ," beta bilang, e. "Kalo beli mesin Kubota, semuanya terbuat dari besi. Kami bangga punya wali kota, Bapak Richard Louhenapessy." Iya. Karena ana Haruku to, ya itu yang beta bilang. Katong bangun Maluku ini jangan hanya deng bicara usi. Jadi kalo usi dong turun begini, itu baru bilang, ya. Kalo hanya tinggal dudu di Ambon, tinggal dudu di kantor, itu apa deng? Katong pung saudara ni masih perlukan banyak masukan. Jadi beta kasiang ini negeri. Lah, waktu mau kaluar ujian SD saja, SR, dolo SR to. Mau ujian SR saja, itu musyawarah keluarga. Dilarang kasi kaluar dia, karna katong pung papa itu, katong pung opa tu lari pi sampe di Sukabumi sana. Dolo jaman Belanda, kapala perkebunan teh di Sukabumi. Orang terkaya di sana waktu itu. Jaman Belanda tu. La papa ni ana satu-satunya sendiri, katong pung nene tu orang Sukabumi. La karna keluarga sini baku tanggong, dorang dae abis cengke-cengke tu berapa puluh sak jual, sampe pi ambel antua. Antua seng mau pulang. Akhirnya, opa seng mau kasi. La orang pi di skola pake kuda putih, di atas taru permadani, orang yang itu cuma bisa tarik, seng boleh nae di atas. Cuma ditarik sampe di skola, dia kasi maso antua di skola, dia yang dudu kawal kuda tu, ya, tinggal di dalam kintal skola begitu, sampe kas makang semua. Siap pulang lai, begitu lai. Iya lah, bajalang tarik kuda begitu ke bawah. Jadi orang basar dolo pung harta banya, tapi mo biking bagemana? Karna terkasih 1 minggu pas. Jadi waktu itu sudara tu, si Tania tu, antua pung bini Kisia tu, antua pulang kamari, kas pulang pakeang-pakeang kecil-kecil untuk bukti untuk keluarga bahwa beta sampe sana ini Benjamin punya ni. Akhirnya 1 minggu pas opa meninggal. Sebelum meninggal putus napas, janji harus kas pulang bapa ka Haruku. Nah, itu sejarah, itu sejarah itu. Jadi kalo orang waktu masalah kerusuhan Maluku, usi, ibu dong e, beta jantung putus. Beta pung bapa dilahirkan dari kandungan seorang muslim. Lalu Maluku ni ancor karna apa? Pilar budaya rapuh. Nanti pada waktu, beta masih ingat, beta ni tim relawan kemanusiaan. Jadi waktu lagu Gandrung keluar, orang menangis sampe air mata darah bisa keluar. Bukan air mata, tapi darah yang keluar. Orang menyasal. Padahal dia lupa. Orang tatua bilang kita pung pantun to, ingat janji ina ama, orang gandong jang baku mara. Boleh beda suku, beda agama, katong semua orang sudara. Dari liang pikul pangkuku, ka emberang gantong di tali. Kalo ale anak Maluku putus gandong itu pamali. Jadi, kalo mau makan kerupuk, marilah makan bersama cumi. Opaku memang dari Haruku, tapi neneku dari Sukabumi. Semua beta su biking akang dalam pantun. Beta pi di Medan itu, beta sampe sana dong bilang, "Opa, opa, mari, mari makang babengka, babengka Ambon, babengka Ambon." Padahal apa? Bika, kan? Iya, beta tanya, "Ibu, ibu tadi bilang apa? Babengka? Ini terbuat dari tepung apa?" Kalo kata tepung terigu, "Oh, bukang. Kalo bilang babengka hanya di beta pung kampong, babengka Haruku. Kalo ini namanya bika, bukang babengka. Jadi kalo ibu dudu di atas tanah, awas jangan tertusuk paku. Banyak kue di mana-mana, tapi seng sama babengka Haruku." Jadi itu yang beta bilang. 70 tahun tapi daya ingat masih ada, jadi ini syukurlah. Bapa, kalau sasi itu apa sebenarnya? Larangan. Apa? Sasi itu larangan. Larangan. Iya. Jadi nona, peneliti-peneliti, ana-ana ini telohia dari Jakarta, dari mana-mana datang. Dong datang penelitian sini, beta bilang, katong satukan dulu katong punya pikiran. Apakah nona dong anggap bahwa kewan dan sasi itu sebuah penyembahan berhala? Kepercayaan di luar Tuhan? Kalau itu memang begitu, jangan. Jangan buat penelitian di sini. Tapi kalau menganggap itu adalah sebuah budaya, beta setuju. Tapi beta bilang pulang, baca di Alkitab itu bae-bae. Ada sasi di situ ka seng? Dia pulang ambe sunya di bale, dia bilang, "Beta baca balong sampe di situ, balong abis, laeng balong beta kira seng ada." Tapi beta bilang, "Nona keliru. Yang beta bilang itu maksudnya tertulis secara letter itu dibilang sasi memang seng ada. Tapi arti dari sasi itu adalah larangan secara letterlek itu, nah." Nah, itu karna itu beta bilang par nona, kalo katong bicara soal sasi, kewan dan sasi ini, itu sebuah budaya. Katong lakukan semua itu budaya. Kapan dia muncul pertama kali, Bapa? Dari tahun 1600. Coba bayangkan sampe sekarang, beta sa su kapala kewan 42 tahun. Kita ambil Kalpataru tahun berapa? 85. Sampe sekarang. Lah, kemarin ada baru ambil Kampung Iklim Utama. Bapa, dong pertama kali ide biking sasi itu karna apa? Ya. Maksudnya tete-tete dolo-dolo dong biking sasi karna? Dengar beta bilang par nona. Dia tau pulau ni kecil. Katong pung tanah berapa? Manusia makin bertambah. Satu waktu nanti akan terjadi pelanggaran yang besar-besaran sehingga katong nanti, anak cucu nanti seng makmur di negeri sendiri. Coba bayangkan, Tuhan su pasang sasi ini, antua ciptakan Yohanes deng Antonieta pa Taru di Taman Eden ini. Adam deng Hawa. Yang antua cipta deng tangan sandiri, la antua bilang, "Eh, dong dua tinggal jaga deng kabong e. Ingatang jaga akang bae-bae. Jang ambel ini e, samua ni boleh ambel, ini seng boleh." Nah, itu. Nah, ini kebodohannya orang Maluku di situ. Coba, profesor sapa yang bisa artikan itu? Seng ada, kan? Tapi ini bukti. Ya, antua langsung bilang, "Beta su biking kabong bagus ini, tapi samua ni boleh ambel, satu seng boleh, satu itu, sasi itu adalah larangan." Nah, sekarang hari sudah malam, singgah dolo di sanana. Mari manfaatkan sumber daya alam secara arif dan bijaksana. Itu dia pung kunci-kunci mati di situ. Jadi Bapa Eli kalo bawa makalah di Jakarta itu orang ketawa hura. Pantun terus. Pantun ini luar biasa memang, Bapak. Jadi itu. Larangan pertama kali itu apa saja, Bapak, yang mungkin di Pulau Haruku yang akan dia jadi sasi pertama kali? Jadi orang tatua dolo tu dong su taru dong pung tanda-tanda to. Sasi itu larangan. Jadi itu untuk kalapa, samua barang lah. Jadi barang yang masih muda seng boleh diambil. Nanti kalo su tua boleh. Kalo masih muda jangan. Itu orang tatua. Ikan juga lah. Orang itu ahli ya, profesor, doktor itu yang datang di sini, lalu dong lia buka sasi lompa, lalu bilang, "Wah, ini kalo diambil terus begini terus, Om Eli, nanti satu waktu habis, tidak lagi bisa buka sasi. Be tinggal tadoa saja, beta, Om Eli tinggal tadoa." Om Eli bilang, "Ini orang dia profesor, doktor. Tapi kalo dia ngomong begini, salah semua nih." Yang pertama, dia seng pake ilmu nanaku. Itu satu. Ilmu nanaku itu tidak ada di kampus. Ya. Katong ini pake ilmu nanaku, menandai, katong tau ikan su batalor ka blong. Ikan ni su lapas talor ka blong. Ikan ni, dari karna itu, dong seng pake itu, ya dong seng tau. Jadi dia bilang musti biking jaring ini size demi size-nya, supaya harus ada yang lolos. Beta bilang kalo se biking bagitu semua lolos di situ la abis ikan seng ada dapa sasi lai. Padahal katong ini sudah pake tanda nanaku, kalo akang pung warna masih abu-abu di bagian blakang, itu dia belum batalor. Kalo su warna kecoklatan sadiki, itu sudah batalor. Nah, lalu katong nanaku itu hitung bulan. Bulan berapa hari supaya waktu buka sasi jang sampe ada hujan turun. Begitu. Jadi, 3 hari hujan itu dari bulan mulai kelihatan sampe 3 hari itu pasti ada hujan. Orang tatua nanaku to. Nah, ilmu nanaku inilah yang banyak dokter dong ini dong kurang. Dia bilang musti pake itu tu size demi size supaya, padahal itu salah besar. La beta kasi terangkan. Beta bilang, kalo katong bicara sasi ni, pengalaman banya lah. Tambang jua 2 taong katong seng buka sasi, 2, 3 taong kalo seng salah. Selama tambang ada di sini, 92 sampe 97 angka kaki keluar. Coba tanya di Maluku ni sapa yang usir tambang. Coba cari dong itu yang pakar-pakar di ana-ana kampung yang usir tambang. Seng ada. Tambang di sini dong angka tanah di sini beratusan ton, bawa di, apa, di Pulau Ambon ni ada satu tampa dong panggil akang tampa nama apa. Dong tambang tanah samua di situ, par bawa, muat bawa ka Jakarta. Dong tipu katong sini bahwa itu belum eksploitasi, baru eksplorasi, baru penelitian awal katanya. Padahal su angka banya. Ya, berton-ton. Lalu akhirnya, dong pung pemboran itu akang maso sampe di dalam sungai. Katong sini beta bilang par masyarakat, "Katong mo biking bagimana? Beta ni SR, beta seng ada pung sapa-sapa. Tapi beta yakin Tuhan ada deng beta." Langsung beta ketemu gubernur, beta bilang gubernur waktu itu, "Bapa, katong dengar katanya katong ni mau dipindah, su info bahwa Haruku mau dipindah ke Kalimantan sana." Lalu beta bilang, "Bapa, beta seng mau bicara lai kalo bicara soal tambang. Tapi beta sendiri menyaksikan itu, beta studi banding sampe Filipina Utara soal tambang ni. Jadi kalo orang bicara, bicara cuma dengar. Tapi lapangan beta ni saksi hidup." Di sana tu, Ibu, kalo di daerah pertambangan itu, merkuri itu, kalo misalnya ada motor-motor ratus-ratus buah yang tinggal-tatinggal tu, orangnya su mati. Kan maso cuma deng senter di kepala, kan? Iya, lobangnya kaya drom. Lalu kalo maso, ale maso, ale su kaluar, la beta maso dari blakang, tinggal tusuk kas mati deng beta angka barang lari. Nah, itu yang motor-motor itu yang su seng ada tuan tu. Jadi beta bilang par gubernur, "Bapa, beta ni pung pengalaman banya, tapi beta bilang par Bapa, yang biking tambang emas, yang kaya juga mas. Karna mas dari Jawa datang ambil mas dari sini bawa ke sana. Katong di sini jadi apa? Katong ni orang kerja kasar. Pekerja kasar. Paling angka-angka barang, dapa suru. Tapi jadi budak di negeri sendiri. Jadi beta bilang untuk bapa e, naik-naik ke Gunung Nona, naik pedati bersama kusir. Kalo tambang jadi primadona, masyarakat Haruku jangan diusir. Itu beta punya pegangan berat. Jadi katong kalo bicara, Om Eli ini kalo ngomong tu harus diselingi pantun. Kasi inga, katong pi Medan dengar orang Medan berpantun, aduh, dong pantun bagus e. Padahal katong di sini maso minta bini juga musti pake pantun dan itu. Akang ilang samua to, Ibu? Nah, itu. Nah, beta bilang di Kementerian Pendidikan Kebudayaan, mengapa sih kearifan-kearifan lokal itu tidak dimuatkan di sekolah? Katong mamara orang kata buang plastik anyus kiri kanan. Mangapa dong seng ajar ana-ana biking kamboti? Betul to? Nah, dolo katong pi utang pake kamboti. Satu muka, satu blakang. Skarang seng lai. Ana-ana jaman now jadi para pemimpin sampe ana-ana pun semua now-now. Sampe mama, bapa di rumah lai begitu. Coba ulang kata yang tadi. Beta bilang di Jakarta, beta bilang begitu. Di jaman now skarang ini. Ibu bayangkan, lagu Maluku yang memberikan nasihat untuk katorang. Makang papeda sio sondor ikang, ibu deng bapa punya la piara. Ana-ana lupa itu karna apa? Ana-ana seng mengenal orang tua karna apa? Lagu itu dong su lupang. Yang satu. Yang kedua, sambil mama bakar sagu, mama tabakar deng sagu-sagu. Coba bayangkan di jaman now ini, lagu yang merupakan nasihat. Lalu ana-ana lupa orang tua pung. Karna apa? Ana-ana kaluar pi skola to, guru-guru musti janji dolo katong tu jam bermain, tampat bermain dari sini sampe di sana, dan di sini sampe sana, seng boleh lewat itu, lewat itu mati. Dapa pukul sampe. Kaluar dari rumah, selamat pagi tu harus sampe katong mulu cape. Anak kecil pun selamat pagi, selamat pagi. Ada beta tamang satu, buce, seng pernah bilang selamat pagi, mempagi, mempagi, mempagi. Begitu sampe di sekolah. Jadi, pamalas mah bilang selamat pagi kan, mempagi, mempagi. Jadi beta bilang pa, ini anggap sa katong evaluasi kembali perkembangan yang ada di Maluku ni, supaya katong mari bangun Maluku. Katong seng bisa harap orang besar bangun Maluku. Semua kepentingan ada di situ. Jadi kalo katong mau bangun Maluku, mari katong bangun akang deng hati. Beta bilang, beta masih pung semangat, Tuhan masih pake beta. Umur 72 tahun daya ingat masih ada, masih bisa menulis buku. Dan beta harus buktikan, katong ini kader-kader LSM semua ni masyarakat adat. Jadi katong seng khawatir, katong seng takut. Makanya beta bilang, di sana tu, waktu masyarakat adat menuntut dia pung hak tu, sekarang ini dapa sikat, ya, di situ perusahaan masuk, sini perusahaan masuk, izin kan? Duit. Dong pusing apa deng masyarakat adat ni? Di sana beta bilang, bapa-bapa jangan lupa, kalo ada yang dilahirkan dari kandungan seorang masyarakat adat, ibu seorang masyarakat adat, beta cuma kasi inga par bapa-bapa. Segala sesuatu yang katong terima ini, ini takdir yang katong harus terima sekarang. Tapi seng apa-apa, cuma beta bilang, di Tanah Abang katong karaoke, waktu pulang kendaraannya padat dari Sabang sampe Merauke, inilah perjuangan masyarakat adat. Langsung. Jadi kalo sampe beta su bicara itu hura basar. Ini ana ini yang be ajar-ajar dia pa biking pantun sampe su bicara. Bapa, kalo sasi lompa tu bagaimana lai? Ya, kalo sasi lompa tu persis katong su nanaku ikan to, Pak. Nanaku ikan, akang, ya, su nanaku. Oh, akang nener kan mulai kelihatan to. Nener tu apa? Anakan kecil-kecil tu. Oh, ikan anak kecil. Iyo, kalo di Fakultas Perikanan dong bilang itu nener kan. Ya. Jadi kalo su mulai kelihatan berarti akang su selesai batelor. Akang tadinya batelor la akang tinggal di pinggir-pinggir pante, tapi itu sudah dilarang, seng boleh kore dia lai. Nah, nanti kalo dia sudah remaja sadikit, dia mulai masu pancing, katong pancing dia deng lobe, dia mulai masu ka kali. Jaga kelapa. Ah, jaga kelapa, itu. Itu yang ini yang katong banya lupa. Katong di sini bilang bakar lobe, lobe to. Nah, bakar lobe. Nyiur daong kelapa kering tu. Ika lalu bakar. Masu, nanti masu. Pertama masu barang 20 meter, 30 meter, kaluar lai. Nanti lama-lama dia masu sampe 1 kilo, iko panjang aer sampe di atas. Mungkin karena Kali mana? Kali mana, Mas? Jadi dia, iya. Jadi dia masu itu, Ibu, dia masu itu sampe di atas sana, sorenya dia kaluar. Jadi anggap saja dia datang kuliah. Oh. Abis jam kuliah, jam 4 sore dia nae ka laut. Eso jam 4 pagi sampe jam 5 katong panggil, dia datang lagi, masu. Nah. Panggil pake lobe. Iya, bakar. Itu pake cahaya tuh, tuh. Opa bilang toh, oh, kapal-kapal kan yang lampu, tapi kadang-kadang sini lobe. Lobe. Cahayanya merah. Cahaya. Coba beta kasih contoh saja. Katong buat perbandingan secara tradisional. Orang pigi timba laor, pake lampu, senter, lampu besar dia, Petromax, dan pake obor. Atau kalo seng mau pake obor, pake lobe. Mana yang dapa banya? Lobe. Nah, itu. Oh, lobe, ya. Cuma hanya dia kotor karena dia pung ampas-ampas tu jatuh di atas. Iya. Itulah katong timba la pi tengah akang. Nah, itu. Makanya beta bilang kalo ahli-ahli, kalo mau adu argumentasi, ya katong adu dolo pelan-pelan lah, katong buktikan bahwa. Tadi kan bisa tanya, beta bilang tanya, "Opa, nanti kapan tu kasi lompa?" Beta bilang, "Biasanya ujang musti kasi lumpur, kalo tu opa." Iya, nanti kasi bersih aer dolo. Nanti aer su bersih, baru nanti dia mulai masu kembali. Ikannya masu dari laut nih? Iya. Dari batu lompa sana. Akang datang iko lobe katong bakar sini. Batu yang di tengah-tengah laut yang tadi dari. Jadi Bapak dong dengan lobe nih dengan perahu-perahu? Seng, tanam di pinggir-pinggir tali sini. Oh, tanam di itu lah. Iya, la katong bakar itu saja, iya. Iya, sih, sayang ini. Oh, akang bagitu e. Sayang beta sini seng ada ya, apa nih, par katong e bisa putar dia punya film, tapi seng apa-apa. Beta su biking akang dua versi. Lalu ada versi agama, juga versi. Versi agama itu bagaimana, Bapak? Versi agama bagaimana? Artinya kalau versi agama itu. Bapak ada YouTube seng, katong cari? Ada di YouTube. Ada, Batu Lompa Haruku sana itu. Buka saja, pasti ada. Jadi akang ini dari batu lompa yang katong kalau dalam laut tuh, iya. Ya, lihat iya. Batu tengah laut, eh. Nah, jadi lompa ini akang datang nyusial, yang bawa akang ini buaya. Buaya di sini. Nah, itu buaya dia kerdil. Dia penjaga sungai nih. Jadi waktu buaya-buaya di Pulau Seram itu dia makan orang, dia bunuh hewan-hewan, lalu buaya-buaya di sana datang undang dia ke sana par pigi bakalae. Sampe di sana dia dalam keadaan hamil tua, dia terluka parah. Tapi waktu mau pulang, buaya-buaya di sana kasi hadiah ikan parang-parang, ikan make, dan ikan lompa. Lalu dia pulang dari sana, dia maso salah, dia maso di, seng, maso di wai dolo. Dia maso di sero tanam dulu tu, tanam lari ka laut tu. Nah, dia maso di situ, lalu karna waktu itu orang wai mau bunuh dia, dia bilang, "Jangan ambel, apa, jangan bunuh beta lai. Tusuk saja di beta pung pusar, lalu di ana kaluar." Jadi, waktu itu, lalu waktu itu ikan lompa ni sementara tunggu di luar. Jadi waktu yang kaluar dia pung ana, induknya su mati di sana di wai. Lalu dia pung ana tu bajalang deng ikan lompa kawang itu maso di paso. Maso salah kan? Dia maso di paso. Abis itu dia rasa salah dia pung induk pung tampa, dia kaluar lagi. Dia kaluar dari Tanjung Tial ni, dia pung kompas makang Haruku, langsung maso kali. Barang dia pung tampa ada di sana, ada goa di dalam, di bawah kali, di atas sana. Di dalam kali di atas, iya, ada goa. Sampai sekarang masih ada, Opa? Sampai sekarang ada, tapi buayanya seng ada. Seng keluar sabarang. Buayanya tuh berarti buaya Haruku gitu, Bapak, ya? Iya. Penjaga begitu? Iya. Cuma waktu Emil Salim mau datang tuh, dia keliatan. Oh, iya? Ya, Emil Salim mau datang, dia kaluar, dia keliatan di atas Tanusang. Oh, orang dapa Gubernur dolo ini? Iya. Waktu Emil Salim mau datang tawang. 82 ko apa? Seng, 85 dapa Kalapa Taru, 86. Ada pantas dulu buaya pernah nae di Paso. Nah, itu ada hubungannya. Itu ada hubungannya. Karena yang dia cari jalan itu. Dia waktu kaluar dari Paso, dia kas tinggal ikan parang-parang di sana. Lalu dia datang deng make, ikan make dia kas tinggal di laut untuk sasi di laut, sedangkan ikan lompa tu perpaduan antara sasi laut dan sasi dalam air sungai. Nah, itu sejarahnya. Jadi orang mau putarbalikkan sejarah itu susah. Fakta lapangan yang menunjukkan. Mengapa ikan lompa ada di wai, ada di Tulehu, ada di mana-mana, tapi akang seng maso di kali kaya katong sini? Iya. Nah, itu. Itu heran, tapi aneh, tapi nyata. Dan ini fakta lapangan. Sasi gereja ini banyak orang yang terkutuk karena itu. Iya, betul, Bapa. Tuhan seng minta untuk Anda mau mengikat janji dengan Beta. Kalau sudah diikat itu, jangan lagi dirombak. Iya. Ya. Nah, karena itu ada orang tua mati tidak pernah bilang dia pung anana bahwa ingatan bapa ni su makang kalapa sasi ka. Iya. Seng to? Jadi itu sembunyi dosa turun-temurun. Jadi jangan anggap bahwa sasi gereja itu bagus. Seng boleh. Lebih baik katorang, artinya seng berdoa to. Iya. Cuma katong hanya kuat dengan doa pada waktu katong tanam kayu sasi bawa di gereja. Katong minta pendeta dong kukuhkan dia sama-sama deng katong. Tapi kalau mau, aduh. Bahaya. Bapak yang tentukan kayak mau sasi ini, sasi ini, sapa yang tentukan? Saya itu musyawarah to. Oh, semua negeri dari dolo. Akang su ada dari dolo. Lalu baru katorang cuma tinggal. Nah, lah katong biking perjamuan makang, itu tuh meja panjang ini nih, meja jamuan makang baru-baru akang ada rusak. Lah ada sementara persiapan kayu-kayu di situ. Bapak, ini satu lai. Kalau Bapak lihat dari kampung-kampung yang kayak paling kuat nih Haruku ya, yang ada terapkan sasi begitu. Akang keuntungannya apa deng kampung-kampung yang seng pake sasi? Yang seng pake sasi, katong lia saja hidup seng ada keteraturan to. Kalo di sini malam minggu, ya pernah beta kasi contoh saja. Dong mau biking pesta, lalu dong datang. Ana tuh dari Ambon, dia kuliah memang di Ambon. Lalu datang, dia minta izin untuk mau biking sasi, mau biking apa? Mau biking pesta. Beta tanya, "Pesta kapan?" Kata, "Besok." "Hari apa?" "Hari Sabtu malam." "Oh, seng bisa, Nyong. Kalo Nyong bilang kata Minggu malam boleh. Tapi kalo malam Minggu jangan, Sabtu malam tu jangan." Kenapa itu? Orang tatua su janji to. Itu seng boleh ribut-ribut di malam Minggu. Kalo di kota kan biasa malam Minggu dong pake pesta, seng boleh. Dia seng mau. Dia bilang, "Iya, tapi beta su blanja." Beta bilang, "Nyong boleh bilang nyong blanja. Tetapi kalo nyong biking bagitu, sama saja nyong injak-injak ini negeri ya. Injak-injak harkat dan martabat negeri ini di atas tanah. Nyong kaluar tu, pi skola tu jauh. Orang tua karja sampe mau putus tulang ini, cuma tagal mau cari uang par nyong skola sampe sukses. Nyong pulang deng sarjana. Lalu skarang ini nyong pulang balong apa-apa lai, nyong su minta kata mau tiadakan itu, sasi dan aturan-aturan adat dan segalanya." Beta bilang par nyong, beta seng skola ni, tapi beta bilang par nyong, beta ni berkat mangalir kaya orang siram dengan ember. Jadi beta bilang par nyong, ke sekolah nebes kota, guru kelasku Pa Apono. Kalo merantau ke luar kota, kearifan lokal jangan dianggap kuno. Langsung aer mata gugur. Beta seng perlu bicara banya, aer mata gugur, langsung polo beta la minta maaf la pulang. Dia burung maleo. Maleo masih ada di sini, Bapak? Maaf, iya. Beta kaka. Burung maleo cuma tinggal satu ekor saja. Baru-baru gempa putus, dia pung kawat-kawat putus to, la dia terbang. Akang pung tampa di situ-situ kaka, tapi kalo orang cari, antua beli, antua bayar. Betul. Ya. Tapi seng boleh ditangkar banya kan, nanti katong disalahkan lagi. Karena itu hewan langka to. Tapi beta satu kali lepas ini sampe 100, 150 ekor, 130. Jadi banyak berarti, Opa? Iya, sudah banyak. Jadi burung maleo itu kan, dia hidup tuh, kalo dia punya pasangan yang sudah mati, dia tinggal, yang laki-laki itu tinggal sampe mati tuh. Iya, betul. Iya. Satu pasangan sampe mati. Iya. Jaga rumah tangga. Dia jaga hubungan dua itu tuh. Jadi susah sekali burung maleo ini. Untuk menikah lagi, kasihan ya. Iya, jadi dia begitu. Makanya beta bilang burung maleo burung di hutan, menjelang pagi kasi suara. Kalau ingin jadi panutan harus berani angka suara. Kalau seng angka suara berarti tambah seng keluar. Nah, itu.